Alé, nou kontinié, donk, Kafé Do. Oh mon Dieu, sa ma fé. Mais qu'est-ce qui se passe ? Lé gars, la, sa y est, lé gars, i sot tousèl, la. Ah. Rien ne va plus. Non, lé bon. Dani, on s'en fout. É la, mé la fot, moin, ouais. Alor, Babilizion, koman i lé ? Mèrsi, mon frèr. Nou éséy in rouv la port, té, pou moin, té ba. Ah ouais. Té anmèrdé, la sèn dési la port. Ah, fo dir, promié foi mi té oir in boug i rant la prizon. Natirèlman. Rant la prizon. Ay, ay, ékout, si, oh, Dani, hein, lé bon, hein. Non, mé akoz sa, ou, astèr, la pran le mikro. Astèr, zot dé animatèr, pi in mikro. Bah, atann, mi yèm partaz mikro avèk li, moin, mé ouais. Ah ben, zot dé tousèl, zot la. Ouais. Le mikro lé pou zot tousèl. Bizar. Bizar. É du kou, la klim. Ambiance de folie, de malade, hein, en direct. Si, si, c'est très top ce soir, bien, vous. Sur Tropical Night. Rigole bien. C'est nulle part ailleurs, hein. Voilà. Eh, é sé konmsa kan nou lé ant Rényoné. Voilà, tout à fait. Le piblik, mi koné pa si zot i ékout anou, mé mi pans zot i ékout anou vréman. Si zot i té la la, mé défoi, la mèm pa bezoin kozé. Rienk kan nou gard lot nou ri. Ah oui, i fé rir. Big up le piblik. Big up le piblik. Ouais. Zoro i di azot sa. Voilà, la pa Zoro dan télé, hein, bon. Zoro Chang. Alé. Plis ke la télé, sa, lé gars, sé la radio. Radio. Kréol FM, big up. Sé cool, i fé rapèl anou. É di in ti pé le bann frékans konmsa, é bah la, i lès konèkté, bah. Alé, dan le Nord, 101.5. Lé bon, le Nord, lé bon. Avèk in ti sourir, avèk. Avèk in ti sourir. In smiley. Dan l'Est, Dani. 94.2. Sa out kartié, sa, lé bon. Dan l'Ouest. 103.7. 103.7, le Sud Sauvage. Mi koné pa, moin. 104.5. Voilà, donk sa. Salazie, Maïdo, tousala, partou i ékout. Mèm Mafat, hein, demoun Mafat osi. Big up tout demoun Mafat, hein, big up Mafat. Kamarad la-o. Big up Mafat. 94.2, tousala. Voilà. D'ailleurs, sizé de Mafat, retrouv anou le 11 octobre. Voilà. Enfin, mé nou sera laba, mé Babilizion sera laba, Kaf Malbar, tousa. Pétèt Zoro osi sera la, li la antann sa. Pétèt Mel osi sera la osi, on ne sait jamais. Pétèt MC Marc osi. Invité surprise. Là-haut, on est dans la musique le 11 octobre. Monté. Anou fé la fèt. Moi, je descends en hélicoptère. La, lé gars Mafat i zoué la mizik avèk, ben, na bann mizisien Mafat, koi, va. Akoustik. Nora osi Chakal Band, tousa. Bon, mi di pa tout parske apré, na fé. Au contraire, pou di koman demoun i vien. Ben, nora Zoro Chang, Melo. Ah ben voilà, hein. Bon, ma pa ankor donn tout moun. Di tout, di tout, hein, Zoro. Ma pa ankor donn ali mon, koman, mon lanploi di tan, mon lanploi di tan pou la, alor. La, li fé tout, ya, li fé manager, li fé tout. Konmsa, nou, isi, a Rényon, konmsa. É Dialogue Riddim, nou dialog konmsa, nou. Voilà, sé sa, Dialogue Riddim. Bon, voilà, non, sété, ben, big up. Bon, pétèt, bon, sa, sété in plézantri, mé pétèt in réalité osi. Sa i vé dir sa bien, sa. Si, lé programé, sa, hein ? Non, in plézantri, le sizé de Zoro avèk Melo, hein. Sa, bann frèr, bann frèr de kot, sa, on va dir, ouais. Frèr d'armes. É voilà, ben, mi sera laba vréman, ouais, le 11 octobre. Ok, ben, super. Le ti mésaz lé pasé, donk, oubli pa, 11 octobre, dan lé La mizik, lé zétoil, tousa, koi. Nickel. La mer. Du cosmos. L'arc-en-ciel, tout. Mafat anou, hein. Voilà. Bien largué. Mé zistoman, ou mèm alor, donk, Babilizion, ben, koman ou la fé pou rankont in ti pé tout sèt klik-la ? Alor, koman ou la rankont MC Marc ? Voilà. MC Marc, koman ma rankont ali ? Ah, mon Dieu. Ben, déza, sété par l'intermédiaire de Blaka. Ouais, parske, bon, ma travay bonpé avèk Blaka osi. Bon, la montagn laba, son kaz é la fami, koi. É, ben voilà, sé konmsa ke ma konèt MC Marc. Li la monté tousala, é li la vi osi kan nou la poz le refrain. Voilà, sé sa. Nou la poz le morso, li la vi. Bon. Té la, prézan. Voilà, o dépar, la fé in ti refrain. Nou trouv té pa tro, tro bon. Nou la refé in ot. É voilà, koi. Voilà, sé sa. Sa va konmsa. Mé pa tro, tro konm son métié ali. Li ariv, li pas komann, li ariv dirèk. Mé kan la pas le komann, li ariv kan mèm. Ah oui, big up. Voilà. Mé kontan travay avèk lékip la, avèk Melo, Zoro, tousala, é voilà, koi, é nou lé ansanm, é mi pans ke la, nou si in plak tournant, é 2014, nou si in ti plak tournant, la, mi èspèr lé zafèr, bin, va pété, koi. É pou le rès, pou le rèstan dé zané, dé zané a venir. Lé zané fitir. Dé zané a venir, voilà. É voilà, koi. É mi èspèr nou va aport osi la zénès, é voilà, nou va donn azot in ti pé d'inspirasion. Parske la zénès la bezoin in pé d'inspirasion. Ou konpran ? Ouais. Zot la bezoin travay, mé zot la bezoin osi l'inspirasion. Donk, an atandan zot i gingn travay, la zénès, pran l'inspirasion. Babylizion, sé la vèrsion akoustik, minimum, salut. Ah, le ti big, le ti mésaz lé pasé. Ah. É bon, ou aprési ? Sé sa, i aprési touzour bien. É donk la, ou vé poz la késtion, Dani, vas-y. Donk, ou la fé in tit, la, ke mi voi sur l'ordinateur. Ala nou la, Dialogue Riddim. Ouais, sé sa. Ala nou la, Dialogue Riddim, nou tout ansanm, sa, an fin de kont, hein. Voilà. An fèt, koman ? Bin, nou tout, konm ma èkspliké talèr, nou la poz, anfin, nou la pozé. Moin, ma pa shanté, ma konpozé. Ouais. Bin, nou la shant tout ansanm su le mèm riddim. Ouais. É du kou, nou na Zoro, Mélan, Babylizion, bin, la té fé in ti vèrsion osi pou zot. Dakor. Ouais. La, sé in vèrsion pou li mèm. Anfin, pou li, pou le pèp osi. An gro, ala nou la, fo rotir le nou, ouais, parske sé le nou ke la fé ke nou la bezoin in ti refrin, ma fé in ti, anfin, mi di, ma fé in ti refrin konmsa. Mé an gro, sé ke an pans anou tout, koi. Voilà, nou tout té la, tout prézan. É voilà, sé sa ki fé ke lé zafèr lé konmsa zordi. Mèm, hein, on peut dire, hein, nou la tourn le klip, tousala, fo pa parlé, fo pa parlé, si, si. Mé Joe, lé bon frèr, koi, hein. Ah oui. Ou konpran la ? Ouais, ouais. Hein ? Sé konmsa, é, ah, hein. Big up mon frèr osi, té la. Parske si té pa la, la mouna. Hein ? Nou di pa tout. Hein ? Malbar lé la, hein ? Hey, si zot i koné pa Système D. Système D lé la. Sé li mèm. Ah, li na tout le sekré. Bin, atann in ti kou, nou va alé in ti kou la parol osi, non ? Bah oui. Bien sûr, bien sûr. Voilà. Alor. Système D, hein, pou La Rényon, sa. Système D, big up azot, tout demoun i ékout. Big up MC Mac, big up Melo, big up Baby, Zoro, tout demoun la tourné. Big up Cathy, ékout anou. Mèrsi bien, MC Mac. Nou la bien aprésié, fé in bon afèr. Mi èspèr la donn in bon afèr. É big up lé gars an métropol osi, Mélan, big up Salut Terba, Vin, Kix, Mélan. Ala nou la, ala nou la. Ah, nou lé la. Tip, tip, pa, tip, pa. Ala nou la. Padam, rès konèkté lé gars, bientôt. C'était le manager de Melo. En direct, ouais. En direct live. Non, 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 non. MC Mac i tonm manager Melo, i tonm nout manager, é li, li tonm manager MC Mac. Ah, non, non, non. Donc c'est, autrement dit, c'est lui le boss. Voilà. Pa dési non ankor in manager, pa ti li non ankor in manager, li apèl Bondié. Bondié manaz nou tout li. Ah oui. Zot nou tout va rozoinn ali. Nou boss nou tout. Voilà. Ouais, c'était un petit flash spécial en direct. Le big délire de la troupe Dialogue Riddim. Alors, ah oui. Ah, mé zot lé bien branché, hein. Attention. Et fais attention, hein, les bonnes scènes concurrentes. Et bientôt, nou lé la, nou la. Nou fé toute l'actualité de La Réunion, tout ça, quoi, hein. Ah, le ti vidéo. Ah oui, té, big up azot osi, té. Bon vidéoman. Big up. Vidéoman. Vidéoman. Li di koman, hein ? Vidéoman. Ah ben. Sinon, i di in clipman. In clipman. Ah oui. É bientôt, zot va voir la vidéo en inédit sur Facebook, rès konèkté. Yes. Omoin, zot va voir le délire, koman té lé. Ah oui, parske voilà, rès konèkté, zavi, kan nou sort dedan, néna touzour in gars dan la tèt sé zépol, le gars i apèl MC Mac. Voilà, li lété la. É au fait, Mac, avan k'ou devé mèt le vidéo, le ben, pa le ben bétizié, mé le making of. Le making of, sé sa. Voilà. Ouais, demoun, fo zot lé o kouran ke pandan le ben klip la, i spas bonpé zafèr, ouais. Ben trik in pé maran, in pé moin maran, kan nou rat anou. Ben, défoi, i mèt sa dan in afèr, pa le making of, koi. Donk, si zot i vé voir, fo zot i sava sur Facebook, zot va voir. La u in vol d'ILM sur le tarmac. Sur place. In vol sur place. Cherche l'erreur. Cherche l'erreur. É sa va trouv l'erreur talèr, apèl Kréol FM é di anou. Li gingn in sashé samoussa. Voilà. 02 62 45 02 02. Voilà. Ézit pa apèl le standar, hein. Alé, bon, inkièt pa. Nou va alé konm de lo su le fé. Voilà. Nou apèl Vix. Ouais, sé sa, apèl Vix. Vix lé la, d'Afri, atann anou. An plis. Voilà. Réponn anou. Sur mon répondeur, vous vous êtes pas trompé. Ah, ouais. Oh, Vix. Le gars lé su répondeur. Du kou, fo nou lès in mésaz, koman li ékout talèr. Lès in mésaz. Atann, nou rapèl ali. Atann, éséy. Défoi, li bug sa, hein. Ouais. Vous êtes bien sur mon répondeur, vous vous êtes pas trompé. Aïe, aïe, aïe. À la fin de votre message, si vous souhaitez le modifier, tapez dièse. Tap pa dièz, donk. Si ou vé lès in mésaz pou li, salut. Alé, tout ansanm, lé gars. Vix, koman i lé, sé Kréol FM sur Bretagne Night. Ouais. Nou lé an dirèk avèk MC Mac é tout la bann o gran konplé. Ba, lès dir in ti mésaz, ékout sa. Bonsoir, mon pote, koman i lé ? T'atann li mèm, hein ? Arèt dormi, hein. Lèv, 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 lèv. Té done radio, la oubli anou, koi. Ba. An rotar, la. Alé, big up. Big up, mon pote. É pran lavion. Sirtou, rapèl anou. Voilà, rapèl anou, nou atann aou. Mé nou atann pa ziska 12. Mèrsi nou, déza. Voilà. Mèrsi, sinon. Ce message s'autodétruira dans 5 secondes. Ah oui. Ah, goodbye. Ah oui, oui, fou, mé zafèr koman i pas pa dan téléfone. Eh, ah oui. FBI i vèy la. Ou fé bann pasaz koman FBI i vèy koman la, alé, ou. Pa bon sa. An plis, le film sorti la bientôt la. É Vin Ketty té ékout anou talèr, té vé parl avèk Babylision, mé koné pa si li antann anou. Mé Babylision lé la, hein, si ou vé téléfoné, ézit pa. Lavé in ti mésaz d'amour pou li. Tu vas rester le dada tout jamais. Ouais, mé li koné, Vin Ketty koné, koné osi, bin, dan tan, bin, nou té travay Sin-Dni. Amoin té travay Sin-Dni, nou té kroiz anou, bann zafèr konmsa. In ti bout tan, é ke nou koné anou, koi, nou koné pa nou rienk dan la mizik. Ouais. On s'aime bien, mais on n'est pas des PD. Ah, ceci, attends, tout de suite, ceci n'est pas un message homophobe, hein. Attention. Oui. Bien dit, bien dit, bien dit. Non, mé di, mé tiens, mé tiens, l'affaire. Bien entendu, oui, hein. Hein ? Bien entendu, oui, hein. Kréol FM, bonsoir. Bonsoir, c'est Cathy. Depuis tout à l'heure, i sit mon nom, i fo mi réagi in pé, pa posib. Cathy, c'est bien ça ? Oui, c'est ça. Je suis en direct là ou pas ? Oui, en direct, oui. Parce que j'écoute sur le web et du coup, je suis un peu décalée. Alors, les garçons, ça va ou pas ? Comment ? Ça va ou pas ? Eh, Cathy quoi ça ? Cathy de l'Éperon, ça ? Oh non, presque de New York. De New York ? Ah, de New York. Ah, donc c'est Cathy, alors. Voilà, à l'anglaise, c'est ça. Sinon, tout le monde va bien ? Oui, ça va, ça va. Ben, tout le monde va bien, on est dans l'ambiance phénoménale. En mode délire. Ah, et vous avez vu, hein, il y aura pas de samoussa. Il y a pas de samoussa ? Ah, pourquoi ? Non, non, mais ce sont des garçons, zot i travay, mais il faut néna in plato samoussa, il faut que néna tout ce qu'il faut avec, mais c'est un truc de fou, quoi. Non, mais sinon, au niveau du tournoi, ça s'est super bien passé. Et puis, mi pans sincèrement qu'il y aura beaucoup de surprises. Il y aura beaucoup de surprises quand les gens vont voir la vidéo parce que c'est un truc de malade. Les chanteurs qui se sont transformés en acteurs. Rien que ça. Donc voilà quoi. Et sinon, c'était juste pour faire un petit coucou et puis, bah, bonne continuation à toute l'équipe. Si, si, big up. Merci, Cathy. Big up, Cathy. Au revoir. Allez, bye bye. Sois pas triste. Alé, étinn dofé sou marmit. Aïe, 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 aïe. Sé na kat la, MC Marc, ce soir. Hein ? Sé koi néna la kat, hein ? Ah. Eh, sé le kuizinié i fé kuizine pou li. Sérieux ? Mé sérieux, koméla ? Ah, sa la dévoil in sekré, sa la, lé gars. Nou resevra koté standar. Si di pa rien, banna i koné pa, hein. Ah ouais, si di pa rien. Kréol FM, bonsoir. Oui, Vin Ketty sa. Ah, Vin Ketty la, voilà. Voilà. On a entendu le message d'amour, hein. Salut, Kevin, hein. Allô ? Allô ? Sinon, koman i lé ? Eh, lé la, mèrsi azot mèm té. Lé la, trankil, nou lé la, koi. Eh, sa va bien sa, fé lontan pa ankor koz ékouté. Da, sé plan amoin ziska. Di pa sa, té. Non, sérieux. Sinon, sa va présé. Na fine défons la port la, nou la. Hein ? Na fine défons la port la. La port Kréol FM. Non ! Port sé in mié blindé. Sa fé in port sé in mié blindé. La port du bagne. Le shato. Ouais, la bin. Défans lé zafèr, na Nissan Vinketi. Voilà. Lé kontan koz ék ou, in, fé lontan pa koz ék ou, sa, moin. Di tout sa nou na pou di. Yo, atann, sa, dopi talèr la pou dékoné. Non, de tout fason. Rienk blagé dan studio, rienk blagé. Na poin in program. Donk, ou ékout tout alor ? Dopi talèr la, gars, ou lé fou, ké, mi sa ékout mèm. É, ou koné kosa, in, Mélo la, Mélo, koi, pa tro yèr la, li fé lo timid, yèr. Mélo, sé bon, parèy. Koi, pa tro la. Apré la, kan la fini la, sé la ou azot. É, Mélo, li di, di, Fabi. Oui. Ou la vi kréol koman i lé ? Okip in pé marmay la, la, é sa mèm, lo gars la antrin fé lintèrviou la. Lo gars lé a mon gosh oubien lo gars lé a mon droit ? Ah, lo gars té fé lintèrviou ? Kosa ou vé mi fé ali ? Koné sak mi fé ali ? Ah. Ou di ali koman ? Poz in pé bann késtion, banna. Banna. Ki li poz pa késtion. Lé vré, lé vré, an plis, in. Mélo, di ali, fé koz in pé Mélo, fé koz in pé Zoro la. Zoro, li fé lo dormi avèk Mélo. Ah, ou Kevin. Mé bon, mé, non, mé apré, mi konpran aou, in. Mi konpran aou, mé lé vré, si késtion i ariv pa, mi sa pa réponn dan vid. Non, bin, an fèt, bin, nou lé antrin manzé, sa la, zot boush lé plin. Non, mé sa, é, fo konprann, fo konprann Zoro. Fo konprann Zoro, sé Zoro osi, wa. Zoro lé dan lé o, ya, wa. La klim lé dirèk si li, lo frèr. Ah, fine di banna bès sa, lo gars parèy koné, alé la, li lé dan son koin, ya, wa. Bientôt sa fé sho isi, ali, ya fré, ya. Kak la isi lans. La fine ariv Mafat, bon, atann, lé zafèr, rienk lo 11, Zoro afol pa. É, mé lavans, sa. É, koné, lé gars, lé gars, lé gars, fo pran lavans. Ou ariv tout suit avan. Solman, in, sé, zot lé sovaz, zot sé pa, moin, zot i koné, moin, mi rèv mont Mafat, moin, anvi, gars. Bin, kan sa va bien la, la. Non, mé na Google, koméla, ou tap Mafat é ou voi lo bann foto. Ou mont an rèv. C'est ton ami Google. Atann, aou, in, Zoro. Oui. Zoro, ou koné koué ? Koi ? Koné koué ? San kou atann, domann in ti mak. San kou atann, mi lé koté ou, mi mont Mafat sanm zot. Bin, pétèt li lé la déza. É, sirpriz, alor. É bin, o kontrèr, si li lé la, nou lé kontan, man. Nou, kan néna lé bra gran ouvèr. Sa, man, fo nou fé plis samoussa, in, parske i manz, in. Lé gran manzé ankor, sa. La, ou fé sanblan an Frans, an fin de kont, la, ou lé dan santié, ou pou atann anou, la, la. Ma fine ariv o rèr. Ma fine ariv o rèr, mi atann azot o rèr, lé gars. In ti malin vréman, ouais, vin, ankor, li fé la marsh de nuit, sé in gars de kouraz, in. Ah, oui. É, Dada, Dada. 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 Koman la ? É Babi. Sa fé mon frèr, té. Oui, pou di aou koman. Na zafèr pou fé la, na ankor in ot projé, mi vé ou lé dsi. Mé bon. Sa, sé pa sé pa in problèm, sa. Ah bin. Atann, mi fé lanimatèr. Le message a été passé. Atann in ti kou, Zoro na kékshoz a dir. La, mi fé lanimatèr, la. Tu as entendu, Babi, hein, le message a été passé, et donc il t'attend des pieds fermes sur le prochain projet, hein. Ok. La, ou gingn pa di non, non, an dirèk, hein. É, kosa i lé sa, lé zafèr lé si la mèr, bien ? Parske na in projé la. Non, la, Kréol FM lé anonsé, mé de tout fason, ou pé pa dir amoin non. Non, ou koné, banna na in projé si la mèr. Hein ? Banna na in projé si la mèr, sa la. Koné sa, ou ? Sa, mi konpran pa vréman. La vi koman ou lé, la ? La, ou vé dir amoin la nouvèl rout di litoral, ou koné pa ? É, akoz mi antann azot mal, moin, la. Ah, pétèt, ah, sa, mikro la, i plane, sa. Mikro kréol, i plane. La pil lé fèb. Ou antann la ? Alo, Kevin ? Alo, Kevin ? Kevin ? Nous entends-tu ? Nous entends-tu ? Oui. Kevin ? Ici, le studio. Oui. Alo, oui. Ou antann amoin, ou ? Èske ou antann amoin, ou ? Oui, la, je te capte, là. Je te capte, là. Ah oui, la. Zoro, té, lé gars, azot la. Té. Ah, é, fo mi aprann azot in pé la kiltir, lé gars. Non, sé in garson, mi, sé in garson. Bon, sé in garson, mi pé pa tir ali, parske, koné, Zoro lé pa mové, li. É si Zan Garcia, 10 éro koman ? Touzour amenn in ti zafèr pou moin boir shak foi dan la tavèrn. Atann, aou, 10 éro koman ? Hein, Dada, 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 10 éro, kan li vèrs su lépé la, fé atansion parske la na plizièr ponp, hein. Ah, li mèt pa éfé. Oh, bonjour. Ah, gard sa, mé sa, la. Shot 61 62. 61 62. Oh, sa, Mélo pou di ankor. Ah. Ah, Kevin. Pou in foi di koz, pou in foi di koz, parske talèr la, mésyé lé an mod de abstinans. Non. Eh, Kevin, mi sa donn aou in linfo kapital, moin la. Banna la, sa fé in lavion té la pou étinn do fé Maïdo. Mé la pi de fé Maïdo. Ou konpran ? Fo mont plito la fournèz, la frèr, dirèk. Non, non. Ah. Mé sa, respé. Cool, sa. Cool, hein ? Ma parti travay, ma parti travay, èske zordi la, ti gars i pis lo kafé sérié. Anvoy in pé pou nou. Arèt. Ouais. Mon vi maral, tout mon vi maral dan Dié zordi, li gingn in manièr sapé, ou kèk mi sa pa sapé, koi. Ouais. Ah oui, fo parske sé sa, tardé. Vé, vé. Non, sé in bon mésaz. Eh, la, ou koné, la, tann pas in mésaz tout La Rényon, la. Ah oui. Ou lé an dirèk ou la ? Oubli pa. Défoi, lé dir, défoi, na pa lo shoi, mé kan i sava, mé i sava pa in bon afèr, voilà. Sé koman la ? Bin. Di bien bann kréol la, di bien bann rényoné la, la. Di bann in kou la. Woy, aswar mi sa loin, mi sa lot koté an Frans, ké laba lé bien. Oh, oh. Oy, demoun la di amoin ke laba na travay, patron i pèy bien. Ariv la fin lo moi, pèrsone ral pa lo trin. Pa ditou kom isi, toultan mi galèr. Pa ditou kom isi, ousa mon kèr pa klèr. Pétèt fo mi sava pou moin oir la limièr. Aswar isi, mi sa sot la mèr. Mé apré, pastèr, sé dan lavion ke moin lavé plis pèr. Atas sintir la di zotès de lèr. In santiman komsi moin té mank lèr. Moin lété présé, présé, posté atèr. É la, ousa mi lé, avèk kisa i fo kozé ? Ah, moin mi koz pa tro bien fransé. Lé dir la Frans, lé gars, i fo fé atansion, hein. Ah ouais. Big up, big up. Yo. Big up, man. Eh, atann, atann, la, gard ti trin la. Alé, si azot trouv in rézon kit ton péi, ton nasion, oubli zamé lidantité, landroi ousa ou lé né. Ton kiltir lokal pou pa kas ton moral. An Amérik, donn la min ton pot, ton bann konpatriot. Dan linion ou sra puisan, ton mantal filgiran. Sanz pa ton pèrsonaz, mèm si ou pran de laz. É si ou kas in kaz, rotrouv ton péizaz. Laba mèm ou va bien rofé. Ou va rotrouv out langaz, kan ou va poz out bagaz, ou sra zen. Madame, Baby Illusion sur la version. Ah bon ? Da, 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 fais le refrain, s'il te plaît. Fais le refrain, s'il te plaît. Ya, mon péi, La Rényon, La Rényon, i mank amoin, mon Alizé. Eh, son koulèr, son lodèr, son kozman, son solèy konyé. Solèy konyé. Ya, oh, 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 oh. Mon péi, mon volkan. Mon kèr. Ah bon. Ayèr méyèr, ayèr pa méyèr. É ayèr pa méyèr, in, mèrd. Mé ou koné, ou la parti an mision, ou na bann marmay, ou na madam, ou na tousala. Ah, mi okip mon fami. Bin voilà, é sé sa la vi, é kom Baby Illusion, kom yèr soir la di amoin, li la zamé parti. Anfin, li lé touzour la, li lété touzour dan la mizik, li té fé son bann trik. Fo li vien, fo li vien pou li shant in ti pé pou nou. Hein ? Hein ? Kan sé mon ti fi la, li la pou ravazé, sé ninport kèl mon ti arout. Tout La Rényon i ékout aou. Eh oui, mi koné, mé sa, mi lé oblizé okip mon zanfan osi, la. Ah, mésaz véridik, hein. Eh, arèt pléré, alé oir ton momon, li lé laba la. J'ai besoin de mon ti arout. Ah oui, ou lé pa la, koi, non. Ah, mon plaisir. La, pou plaisir. Vin Ketty. Vik sa gingn somèy ou koi ? Té, ou koné koi ? Ma apèl ali omoin, oulala, 50 foi. Non, la, sa i lé mésaz, voilà, touzour rien. É bin la, bin, ou koné koi la ? La, la. Ah, i trap ali. La, mi sort, bin non, mi sort apèl son tantine, moin la, mi sort apèl son kaz, la. Nou atann ankor in ti pé parske apré, mi pans ke sa fini osi, ouais, é sa sré domaz, ouais. Son bon lé sé kalité pou monté, yeah. Son lé sé kalité pou monté. Big up Vix. Mé atann, mi shant apré, voilà. Eh, par kont, atann, atann, sa di, moun di in mésaz pou Mélo, voilà. Atann, non, ya. Je t'aime. Mélo, je t'aime. Ah. Mélo, i koné kisa i lé, li. Moi aussi, je t'aime. Atann, oui, ou koné. Gros bisous. Té, ou koné ke mi lès azot, atann. Mi rapèl dan in instan, mi sava atann Vix parske gars-la pou dormi, hein. Ok, sa roul, é oubli pa, nou lé la, nou lèv kou, hein, mon frèr. Koné sa ? Hein ? Oui, da, inkièt pa. Ansanm pou la guérilla. Ouais, nou la fine ashté biyé. Ah bon ? Ouais, ala nou la, ouais. Eh, Dada, koné ke mi di aou, Dada ? Ouais. Alé, hop. Ala nou la, ala, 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 ala nou la. Ala nou la. Ansanm pou la guérilla. Dialogue Riddim. Tchik, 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 pa, tchik, pa. Ala nou la. Sa sé janr de nouvèl vag, sa, on va dir, ouais. É konm ma di talèr la osi, bin, sé lé bann jenn la, fo zot i pran in pé linspirasion, é sétéra, la. Ou konpran ? Dada, akoz, Dada, akoz ou la santi aou oblizé de krom lo ridim komaté ? Eh, sé in pé tout lo moun ki krom lo ridim, hein ? Hein ? Ah non, non, ou la tjé, ou la tjé, ou la tjé. Ou la tjé, gars. Non, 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 konm ma di, ékout sa. L'union fait la force, hein. Alé, ala, ala nou. Alé, Dan. Alé, Dan, mi rapèl azot dan in instan, sa tap vit. É bon, ok. La di sa pou alé vit, la. Alé, mon frèr. Alé, an parantèz, lol. Sérieux. Ala blag, ou té. Alé, à tout de suite.